Hello, moi Tujami, apni khan sai ase Hornbill TV, aji laga news roundup eneka junai dibo. Kohima te Inner Line Permit check kuri thakibole ase koi kena Deputy Commissioner pra junai dishe. Sorkar laga adesh hisab pra DC junaishe ki district laga alag alag jaga te ILP check kuribole aru illegal immigrants khan dhuribole karne Kohima District Special Task Force banaishe. Etu task force te Kohima Town Team 1, Kohima Town Team 2, Kohima Town Team 3, Chiephobozou ADC Subdivision, Jakhama SDO Clause C Subdivision aru Sechü Zipze SDO Clause C Subdivision laga team thakibole ase. Etu task force pra time time te verification jabo aru illegal immigrants dhuria khan ke Bengal Eastern Frontier Regulation Act 1873 hisab pra saza dibo. Etu act te koishe bahar manu kun inner line bhanga kena rakhia bitor ahibo, etu khan permit lagibo. Etu nimite Sechü Zipze pra hodai checking thaki ase. Special Task Force pra hodai moina DC Kohima te report dibo, verification drive loa piche te. Ajikali internet te ekta video bishi viral hoi ase, kute duijon chor manu ke Notun Bosti laga Body Craft Gym te cycle chor kuri nimite unique ekta punishment dia dikhi paishe. Hornbill TV khan etu incident laga detail report lobole Body Craft Gym laga co-owner Moalong Yadan logote kotha kurishe. Abi etu laga detail report sabo reporter Pankaj logote. Ajikali generation te internet ekta powerful weapon ase, aro etu internet para manu khan ke uthai aro namai. Moikhan ekta viral video moikhan sob dikhi pai ase, kote ekta duijon chor para ekta gym para cycle chor kurina jai thaka moikhan dikhi paise, aro etu incident toh last month date 28 te hoise, yate Notun Bosti area te, aro etu gym la malik moikhan logote ahina ase, aro tai, he was the one who caught the thieves, and tai para tahan ke very unique punishment ekta dise. Hoile bi moikhan sob jani ase etu chor ke dhurise koina, hoile bi etu ketia chor hoise, kinika dhurise, aro tahan la dimag te etu punishment dibole kote para ahise, tahan ke hudise first. So first of all, thank you so much for giving us your time. Aro can you please introduce yourself first? Well, first of all, my name is Molung Yaden. I'm the co-owner of Bodycraft Gym. I'm also the head trainer of Bodycraft Gym. To itu incident to le Friday evening te hoise, around 6:20 to 6:30 la majot te. Mohan la ekta trainer ekta ase, Angel kurna na. She's a trainer, female trainer. Tai usually she leaves by 7 o'clock. To mohan cycle tu mohan la gym la corridor te rakhi to hotai. To ena hoto itu din te jaisile cycle to harai na thakise. To mohan CC camera khan check kora time te, we caught on CC camera, ekta bacha ekta, biya bacha ekta ena cycle to uthai na lui jai na thakise. So we recorded the video, record kuri na mohan social media sob te share kurise, friends, family, etu khan close ones khan kina. To na share kura piche te, next day, one of my client, moi la client ekta ase, gym member ekta, Jamal kurna, tai to Balijan te thake, Assam te na. To tai para moi ke, "Sir, moi ke bi ena ena pathabi na," kurna, moi ke bi koise, Angel ke bi koise, to ena mohan pathai dise tai ke video aro photo khan to. To ena patha tole, thik itu din morning te patha tole, by afternoon to tahan para dhuri loise. The mistake that the chor did was, tai to same kapra to lagai na berai thakise na. Aro tu first time hobo na ki tai bi tai la itu chor tole, to ena chor kurna same kapra lagai na thakise, dhurise, mohan jaise. To ena dhura piche te huda hudi kurise. To huda hudi kora time te tai logot aro ekta chokra ase koise, Nepali chokra ekta. To mohan bi jaise, jaisile tai to ghor te thakise. To mohan ghor para tai ke uthai na ani na cycle bi uthai loise. Cycle tole tahan cha bagan laga adivasi khan ke bikri kurina ase, labour khan ke. To etu cycle to more than 20,000 la ase to, hoile tahan 1000 bikri kurina 500 500 loise. To ena hoto mohan anise, gym te ana piche te huda hudi khan ena kora time te mohan first tole initially moi kun bi hobi nijor la saman haram te gusa uthe na, mohan bi maribo bhabise, police te bi dibo bhabise, hoile bi moi to first etu miya ke log pa piche te etu Nepali ke dhuribole jam te tai to baba thakise. Tai tole tai la bacha to 2 na 3 months ekla thakise. Aro maiki bi thakise na. To moi tai la bacha dikhi na moi bi morom lagi jaise. Matlab police ke dibole aro maribole na. Hoi, dusra manu dawai kha manu khan hoisile tole dhuri na maribole thakise. Hoile bi tai ke dikhi na tai bi out of no option, no other option, ki jane, tai bi etu decision luise pare, which is wrong. I don't justify the act that he did, but hoile bi eni thake na, moikhan bi last option ki kuribo, ki na thakibo, human life tu ena thaki jai. To ena hoile tai bi ena kurise. To tai ke dhur nam de tala maiki ekdom kanti na mugi koi dise, "Ki hoise dada?" Ena koa to moikhan eku howa nai. Eni chutu mutu problem ase, Samdak pathai dibo kona. I promise her that I'll send him, like, safe and sound. To ani na ena anise, ani kena moi la friends khan bi thakise, moi la partner khan na. To hoi, ekta duita thapor di ni dise de, as a punishment thapor dise, piche de moikhan bi police te dibo de mon thaka nai. Kile mane family ase tai bi na, bacha chutu ase. He is the only bread earner. To moikhan pra eni, right, mara bi bishi maribo napare, like, thapor bi bacha khan ase na aru na, marile bi bhal nai. To eni ki bi kuribo najane, last te moikhan, "Chal, exercise kuribo dibo," kurna ani na exercise kuribo dise. To exercise kura tole moi la friends khan pra olop capture kurise, ena na moi la other friend, other partner, Aito kurna ase. To tai moikhan la group te share kurise to. To ena group te share kura, tai to etu video to eni edit kurna for fun sake eni bonaisile, etu na viral howa la so. Bishi viral hoi jaise. Iman viral hoise ki etia Hornbill TV pa ena interview loi ase. Etu chor kura to etu tai puila para sai na thakise, etu Nepali chokra to. Tai dui bar tin bar bi gym te ifale moikhan la area te berai thakise na. Hoile to bacha tole, tai tole eni etu din te he first time aina uthai na loi jala ase. Luck biya to tai bi cycle to lock kurina rakha nai. Hoile bi moikhan bi ena expect kura nai. Kile mane moikhan la gym la etu dukan osor te bishi ase to. To moikhan bi ena bhaba nai ki ena eni ahina uthai na loi jabole. Etu bi andhera bi iman howa nai to, like 6, 6:30 nishina na. To ena howa la ase asol incident to. This message is for all people, like moikhan sob Naga manu ke, moikhan Naga manu te, it's a Christian state, right? And we are all Christian. Hoi, moikhan gusa time te, chor khan ke dhuram te, mara bi mare, na? Hoi, there are certain category bi thake chor khan te bi, kunba tole habitual thief khan thake, kunba to drug addict khan thake. Hoile bi you'll see lot of kids stealing. To sob manu tole, matlab, khushi pabole kura bi kura nohoi na. Kunba tole ekdom personal family dukh pai na bi kure. To my only message is, before you hit anyone, at least go see their family. Family te ki hoi ase, ki nohoi, try to find out the reason. Itu piche te hi tohan ki decision loi ase, police te pathabole ase na maribole ase, itu khan bhabi nai kurile bhal. Itu kobo mon jai moi. Para tak namari, because mara tole Christian ase koi, nijor to hoile bi mara to mani sin olai na, moikhan prai pap kam kura nishina hoi jai. Karone sometimes, hoi, mara bi maribo lage, moikhan la kam nohoi, etu maribo la to dusra manu police khan ase na. Hoile bi as a Christian, ketiaba tole moikhan bhal kam kura, moikhan pra modot kuri na, moikhan act of kindness ahi na, manu change bi hoi jai. Kunba tole hoi, mari mari na, mar khai na hi change hoi. So there are different type of people. Hoile bi as a Christian, para manu ke hat nachalai to bhal, aro police khan ke maribole ekdom gusa uthi na maru dibo mon jaise, police khan ke dile bhal, nijor hat letra nokorna na. Well, moikhan la Hornbill TV channel to apni khan ke chor la story khan to bishi dikhaise. Moikhan la, moi la colleague Adona para Black Spider-Man aro Doctor Octopus la bi apni khan ke story khan dikhaise. Hoile bi etu case, etu ita la recent thief to bishi unique ase. Kile mane apni khan dikhi paise ki tahan la punishment olop alag thakise, because Nagaland te apni chor kurise koile to apni la haddi nohoile bi apni adha mora to hobole ase. Hoile bi yate to adha mora to hoise, hoile bi mar khai na nohoi na tahan gym la saman khan uthai na adha mora hoise. So it's a very unique case. Having said that, moi apni khan ke etu motivate nakuribo because Dimapur te moikhan bishi dikhi ase chor khan ajikali. To apni khan chor kurise koile you must not be that lucky because sob manu gym trainer khan nathake aro apni khan etu janibo lage ki etu la consequences to bishi biya hoi jabo apni phale bi aro apni la family phale bi. So apni khan ki kurile bi mehnat para kam kuribi aro morom para nijor la family la naam badnam nakuribi na request kuri di ase. Etu thakise aji la ground report. Moi ase Pankaj Gurung with camera person Singban Marak for Hornbill TV. Aji Phuchor Lula Nagar area te thakia Vijeta Restaurant koi kena Marvel Vista commercial laga building te thakia laga 7th floor te jui bishi olaise. Etu jui ola toh Phuchor 8:15 te report kurise aru etu jaga te tinta fire tenders aru duita water tankers khan jaise. Fire station officer Samir Sheikh pra koise restaurant te jui ola homoi restaurant toh bon thakia nimite kun bi jokhom pa nai koi kena officers khan pra koise. Etu laga hadsa te para restaurant laga property bishi loss hoise aru etu jui ola laga investigation toh aru jai ase koi kena janai dise. Gujarat te Mehsana aro Anand laga district collectors khan ke Pakistan, Afghanistan aro Bangladesh laga migrants khan kun Hindu, Sikh, Parsi, Christian, Buddhist aro Jain communities khan citizenship certificate lage, tai khan Citizenship Act 1955 under te pra citizenship certificate grant kuribole empowered kuri di kena ase. Etu notification tu legal migrant khan karne ase, kun pra section 5 kun tu registration aro section 6 naturalization pra citizenship karne apply kurishe, tai khan karne ase koi kena janai dishe. Ministry of Home Affairs pra states khan laga district administration khan ke power dishe ki tai khan citizenship certificates khan tu etu six communities kun khan India te passport nohoi, visa te pra ahe, tai khan ke grant kuri dibole. BJP laga leader Mukhtar Abbas Naqvi pra koishe ki CAA tu manu khan ke citizenship dibole laga ase koi kena wapas lobole nohoi. देखिए, जो CAA को लेकर के communal confusion create करने की कोशिश कर रहे थे, उनके लिए फिर से एक बार ये उदाहरण है। जो पश्चिम बंगाल के हों, पाकिस्तान के, अफगानिस्तान के जो पीड़ित प्रताड़ित अल्पसंख्यक हैं, अल्पसंख्यक मतलब वहाँ के सिख हैं, वहाँ पर जैन हैं, हिंदू हैं, पारसी हैं या और भी क्रिश्चियन कम्युनिटी के हैं, वो जो जिन्हें पीड़ित और प्रताड़ित किया गया है, जो पूरी तरह से वहाँ पर कट्टरता के शिकार हो रहे हैं, उनको नागरिकता देने के लिए कहे। तो इसलिए एक बार फिर समझने की ज़रूरत है कि CAA नागरिकता देने के लिए है, नागरिकता लेने के लिए नहीं है। Aji laga din November 1 tu Chhattisgarh Foundation Day koi kena manai sal 2000 pra ketia Union Government pra state ke independent declare kuri dishe. Etu laga age te Chhattisgarh tu Madhya Pradesh laga under te thakia laga ase. Etu sal tu state foundation hoi kena 23rd edition wala ase. Celebration tu manabole karne Raipur laga National Tribal Dance Festival te desh laga sob states aru Union Territories tu kure alag desh khan Mozambique, Mongolia, Togo, Russia, Indonesia aru Maldives khan bi part lobole ase. District Jail Kohima tu October 31st din te exhibition program ekta rakhishe, first annual painting competition, prison inmates khan karne. Director General of Prisons, CD and HG and STRF of Nagaland, Rupin Sharma pra junaishe ki National Unity Day din te etu exhibition tu inaugurate kurishe koi kena aro September moina te painting, sketching aro drawing competition khan thakishe koishe. Jail te kude paintings khan tu collect kuria piche te exhibition te rakhishe. Sharma junaishe ki etu exhibition pra jail inmates khan ke busy rakhi de aro financially bi help kure koishe. Tai khan aro tai khan laga family members khan ke exhibition te painting beka khan laga poisa khan tu inmates khan laga bank accounts khan te jai koishe aro tai khan ke certificates khan bi dishe participate kuria karne. State sorkar pra Dimapur te duita petrol pumps bunai dibo koishe, ekta Central Jail Dimapur aro ekta tu District Jail Dimapur ke. Kuntu inmates nohoile convicts khan pra run kuribo koishe. Sharma janaishe ki etu petrol pumps khan laga construction tu jaldi shuru hobo koi kena. We organized a small function in the district jail in Kohima on the occasion of the Rashtriya Ekta Divas, National Unity Day. We had planned to make it a slightly bigger function, but due to the demise of one of our staff, we had to keep a very low-key function today. So the function comprised of a pledge, the National Unity Pledge, and besides that, we inaugurated an exhibition of paintings and drawings and sketches made by inmates of the district jails in Nagaland. So, in fact, we had organized two painting and sketches and drawing competitions in various jails in the month of September. We had collected some of the paintings and drawings. Interestingly, some of the quality of many of the drawings was very good. So that is where we decided that we will get some of the paintings framed and convert these paintings into an exhibition. So, and we had fixed today's day, National Unity Day, for inauguration of the exhibition function for the paintings. Assam laga Chief Minister Himanta Biswa Sarma aji late renowned Assamese actor Nipon Goswami Dev laga ghor te homage dibole jaise, kute tai Nipon Goswami laga family khan ke condolence dise. Himanta pra tweet te express kurise ki tai laga childhood te tai actor laga film Kaka Deota Natior Hati to bishi bhal pra yaad kure koi kena. Nipon Goswami pra tai laga role pra audiences khan laga mon bishi choi de kena ase, Assamese films khan te thoughtful character khan laga role kuri kena. ছবি জগতৰ এগৰাকী উজ্জ্বল নক্ষত্ৰ আৰু অতিকে জনপ্ৰিয় নিপন গোস্বামী ডাঙৰীয়াৰ দেহাৱসান অসমৰ জাতিৰ বাবে এটা অপূৰণীয় ক্ষতি। আজি মই তেখেতৰ বাসভৱনলৈ আহি তেখেতৰ প্ৰতি অসমবাসী ৰাইজৰ হৈ শ্ৰদ্ধাঞ্জলি আগবঢ়ালোঁ, শোকসন্তপ্ত পৰিয়ালবৰ্গক সমবেদনা জনালোঁ আৰু তেখেতৰ বিদেহী আত্মাই যাতে চিৰশান্তি লাভ কৰে তাৰ বাবে পৰম পিতাৰ ওচৰত প্ৰাৰ্থনা কৰিলোঁ। নিপন দাৰ লগত আপোনালোকে জানে যে সৰুতে মই ককাদেউতা নাতিহাতীত অভিনয় কৰিছিলোঁ আৰু সেই সময়ত মই নিপন দাৰ লগত প্ৰায় এমাহ একেলগে আছিলোঁ। নগাঁৱত আমি আছিলোঁ, কামপুৰত শ্বুটিং হৈছিলে। গতিকে তেখেতৰ লগত মোৰ এটা খুব, ক'ব গ'লে শৈশৱৰ পৰাই এটা অত্যন্ত মধুৰ সম্পৰ্ক আছিলে। মৃত্যুৰ আগতেও তেওঁ এদিন মোৰ তালৈকে আহিছিল, বিশেষ কিছুমান কথা আলোচনা কৰিছিলোঁ। আৰু মই ভাবোঁ যে অসমৰ ৰাইজে এগৰাকী ভাৰ্চাটাইল এক্টৰ হেৰুৱালে। বিশেষকৈ যি ধৰণে নিপন গোস্বামী, বিজু ফুকনক আমাৰ জেনেৰেশ্যনটোৱে জানিছিল আৰু তেওঁলোকৰ ইমান প্ৰতিভা আছিল, হয়তো সেই সময়ত ভাল সুযোগ সুবিধা পালে তেখেতসকলে অসমৰ পৰিধি ভাঙি গৈ আৰু হয়তো বহুত ওপৰত থাকিলহেঁতেন। কিন্তু আমাৰ সেই সময়ত তেনেকুৱা সুবিধা নাছিলে। জাতিৰ এটা ডাঙৰ ক্ষতি হ'ল। Assam laga Karimganj Police pra neighboring state te pra ahia gari ekta ke heroin 676 grams 52 soap cases te pack kuri kena paishe koi kena Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra tweet kurishe. Etu soap cases khan toh bhal pra baby wet wipes laga bitor te thakishe koishe. Assam laga Karimganj district laga Badarpur police station te bacha khan karne environment friendly school ekta khulishe aji. Etu Assam te first time ase police station te special school khulibole. Inauguration toh Karimganj district laga Superintendent of Police Padmanabha Barua pra kurishe. Kun pra junaishe ki etu special school te bacha khan ke art and crafts, yoga, sporting activities, movie shows aru skill development khan hikabo. School toh Sunday din 7 AM pra 9 AM tak khulibo, kuntu pra police aru local residents khan majot te ekta healthy relationship banabo koishe. SP Karimganj pra OC Badarpur Chandan Goswami laga efforts khan toh manishe, kun pra etu khulibole initiate kurishe. আমাৰ কৰিমগঞ্জ আৰক্ষীৰ কাৰণে, লগতে specially Badarpur থানাৰ ষ্টাফৰ কাৰণে এটা বহুত ডাঙৰ ভাল দিন। কাৰণ আজি আমাৰ মানে OC Badarpur ইনস্পেক্টৰ চন্দন গোস্বামীৰ উদ্যোগত আজি বদৰপুৰ থানাৰ ভিতৰতে এটা কিডছ জ'ন আমি মুকলি কৰিছোঁ। মোক মাতি আনিছিলে OC বদৰপুৰে, লগতে আমাৰ বদৰপুৰ অঞ্চলৰে গণ্যমান্য ব্যক্তি আৰু লগতে স্কুলছ আৰু কলেজৰ টিচাৰ্ছ আৰু কিছুমান ষ্টুডেণ্টছো আহিছিলে। এটা কিডছ জ'ন মুকলি কৰা হৈছে। কিডছ জ'নৰ উদ্দেশ্যটো এনেকুৱাই যে মানে এটা স্পেচিফিক কৰ্ণাৰ এটা বনাইছে গোটেই থানাখনৰ ভিতৰতে থাৰ্ড ফ্ল'ৰত, য'ত মানে যিকোনো মানে ক্লাছৰ বা যিকোনো এৰিয়াৰ ল'ৰা ছোৱালী আহি পেলাই প্ৰতিটো সোমবাৰ, মানে দেওবাৰে দেওবাৰে ৰাতিপুৱা 2 ঘণ্টাৰ কাৰণে এটা পাৰ্টিকুলাৰ ক্লাছ লোৱা হ'ব। ক্লাছত আমাৰ নিয়াৰ বাই যোনবিলাক স্কুলছ বা কলেজ আছে, তেওঁলোকৰ টিচাৰ্ছ আহিব। তেওঁলোকে আৰ্ট হওক, য়োগা হওক বা তেনেকুৱা বিভিন্ন ধৰণৰ এনেই আৰু জাষ্ট ফৰ মানে ৰিক্ৰিয়েশ্যনেল পাৰ্পজেছ এটা ক্লাছ ল'ব, য'ত যাৰে ইচ্ছা ষ্টুডেণ্টছে আহি পেলাই জইন কৰিব পাৰিব। Ri Bhoi district laga Taskoi area te manu khan pra bhal health care facilities khan demand kuria toh aji fulfill hoise. Ketia Jirang constituency laga MLA Sosthenes Sothong pra officially health sub center toh inaugurate kurishe. Taskoi area te health sub center toh bishi sal pra inaugurate nakuri kena thakishe aru etu 2 sal homoi te center toh normally function hoi thaki ase. Kuntu laga inauguration toh aji hoise. Etu inauguration te Jirang MDC Victor Rani, chairman aru Sian Chok K, Ten Shnong, L Lapang, headman aru doctor nurses khan thakishe local residents khan logote. MLA Sosthenes Sothong pra MDA sorkar kuntu NPP pra lead kuri tai khan ke khushi janaishe. Local manu khan laga demands khan toh fulfill kuri dia karne kuntu pra sorkar laga opor te ekta positive jawab ahe koishe. Ia kini ki nongtrei hapo ka sub center. Mo, kini ka jing e kapot yang jing ya, motho jing bo, kini ki staff ki badan apo ka sub center, kan penlong ya ki ba ki nang ai ka jing sakri ba ba. Kiwei kiwei ki nongpang ki ba wan, na kini ki pratli ki shnong ru, teng teng ki ba wan, hapo kani ka sub center. Kito ru nga kyrpad ba kin dei ban pynpaw ka jing e. Teng teng nga ngim la ban ai bun ka pisa tengka, hynrei ka jing e, ka ba kordor e, ka ba kongsan e. Teng teng ngi wan ban sim dawai nong ta ki khun ki kti, ngi long ki nongrep, ngi wan ra uwei pathaw, ka long ka jingkmen ka ba khraw. Ya ki staff jong kani ka jingtrei. Kani ka lai ka jing e markliang mo. Phi pyn e ka jing e ma ki ru kin long, kita ki nongtrei ki ba e ki phi. Hato ngim don hok ma ba ngi khot ya mynta ka ba ngi la ngi kot ka bor jong ngi ban pynlong ya mynta ka sngi. Ba kumjor ngi sngew naduh mynne ba ya kren kini ki riew rangbah. Ri Bhoi Dorbar khan aji Executive Committee meeting ekta loise. Meghalaya laga Nongpoh te kute tai khan laga alag alag demands khan laga opor te discussion jaise aru state laga Chief Minister ke bishi khushi junaise. Western Administrative Unit to Civil Subdivision te upgrade kuri dia karne. Ri Bhoi Dorbar laga member RB Shadap pra koise ki tai khan laga meeting discussion te pending issues khan laga bi kotha kurise koi kena kute Umsning laga Civil Subdivision, Eastern Ri Bhoi C&RD Block Office Formation, Umte Nongtulu aro Mawhati Ri Bhoi te uplift kuribole khan laga kotha kurise koise. To nyngkong eh nga pynpaw jingsngew ïa U Blei uba la ailad ïa ngi kum ka Ri Bhoi Dorbar ba ngin ïakynduh ha kane ka step hapoh jong kane ka Circuit House. Bad ngi la ïa wan mynta ha kane ka meeting, ki dkhot jan baroh kiba dei ban wan ki la wan lut. Kumjuh naduh u MLA Nongpoh bad kine ki rangbah kiba ïadon ryngkat bad ngi. Bad ha kane ka working committee kaba ngi la ïoh mynta mynstep, ngi la ïakren ka phang kaba dei tang kawei hi, kaba ka mat kaba kongsan, kata ka dei halor ka jingkyntiew ïa ka Western Ri Bhoi Administrative Unit sha ka Civil Subdivision kumba la pynbna da u Chief Minister ha kine ki sngi. Te halor kane ka phang na ka liang ka Ri Bhoi Dorbar ngi pynpaw ka jingkmen kaba khraw, ngi ai ka jingsngewnguh ïa u Chief Minister bad ïa ka sorkar bad ïa ka cabinet jong u kiba la pynurlong ïa kane ka jingthrang jong ka Ri Bhoi Dorbar kaba la ïakhih ïa kane ka kam, kiba la buh ka jingdawa naduh ki snem kiba kham mynshuwa. Etia karne mane hobo, alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.